Evo ga Dido, ajmo Dido! Ajde! Diđolino! Noge mi ne rade. Ni meni! Znači, ništa mi nije gore, ali koljena, znači nemaš... Nije ništa, samo sam... Ova noga mi je... Znaš, bilo mi je opterećena i na njoj ne vidim se kupi. Na tek i treba zvuku. Meni koljena, samo ako ono me boli, nemoj šanse, ali mi smo ovako fizički... Ajde, ide. Ajde, Dido! Ajde, Dido! Ajde, Dido, prči! Bravo, pa vidi, prije sedam će doći, šta ćeš? Validacija. Ne, možda jedan nas umeđu. Ajde, Dido! Ajde, Dixi! Ajde! Ajde se vratiti po njega. Ja. Ajde. Ja. Ja. Ajde. Ne, pa ne moraš, kada ti vidiš da će daća, šta ćeš? Ajde ga malo ja pobogu. Ma pobogu, već. Evo ga trči, ali vidi ga ja. Ajde, ajde! Ajde! Ajde, Didi! Ajde! Samo da traje. Ajde, Dido! Ajde, Dido! Ajde, Dido! Ajde, treba nam za vatrove. Ajde, Dido! Evo ga, ajmo! Ajde, Žiđo! Ajde! Ajde, Žiđolino! Ajde! Ajmo! Daša se negdje sa strane. Ajde, Dido! Bravo! Imaš još i snimak. Morali ste da čekate. Bravo, bravo, bravo.